Roztomili wyrządzę wam teraz o tym, jako nas uczyły rektory. Jak macie radzi to moi wyrządzani, to mi dajcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Hańdowni szkoła to nie była żadna sranda. Jakże zaczął chodzić do pierwszej klasy, to my wszyscy mieli obleczony jednaki lunty, co by jedni drugiemu nie wyczytał, że ma piękniejszy sweter, lebo szumniejszą suknię. To nie było głupi, bo baj teraz jeden nosi koszulę, na której jest taki mały znaczek, co go ledwa widać, a zapłacił za nią 200 zł. A inkszym o taką, na której tego znaczka nie widać, ale widać jakieś poski, a kulki, a fotrowie za to zapłacili ene 50 zł. Dziecka się dziwają jeden na drugiego, a porównywają się jacy są. Tuż te mundurki to były takie obryczki, co zrobiły z nas jednako obleczone dziecka, a na nich my nosili tarcze, a na tych tarczach było napisane, do której szkoły patrzymy. Pamiętam, jak mnie mama przykludzili do szkoły zapisać. W klasie rektorka zapisywała dziecka, co z nimi, że potem chodził do przedszkola. Tuż my się znali. Kierzy byli odważniejsi, to zaczęli na tablicy kredą coś na biało pisać. Ale wnet to trzeba było gumką zamazać, bo rektorka się na nas szpatnie dziwała. Przez pierwsze 3 roki nas uczyła paniczka, co stykło, że się na nas podziwała, a my już wiedzieli, kany mamy skoczyć, albo co mamy robić. W pierwszej klasie nas uczyła liter, a czytanio. Całą drugą klasę my się uczyli tabliczki mnożynio, a czytanio. Tabliczka mnożynio się nam długi czas śniła po nocach, ale za to ją pamiętam do dzisiaj. W trzeciej klasie, jak my już tabliczkę znali, to się zaczęło robić jakieś obliczenia. Zacznijmy i czytać książki, w których były opisane rozmaite historie. Rektorki my się boli. Nie śmiało się na lekcji moc wyrządzać między sobą, po klasie drepsić, a nie daj Boże ciepać papiórkami swinionymi w kulkę. A kaj tam były jakie telefony albo gry, gdyśmy nas ze szkoły wyciepali. Ale my byli taki podciepy, gorsyncy, że dycki my coś ich wymarasili. Tuż po tym, jak fotra do szkoły wezwał dyrektor, to w chałupie my czekali eny poska na życi. Po tym mundurku już nie było. Przyszła inksza władza, wszystko się zmieniło, ale furmy wiedzieli, że rektor to jest rektor, a że musimy go posłuchać. Jak my byli posłuszni, a posłuchali na lekcjach, to było wszystko w porządku. A tak by to miało być. Kiedyś rektor był kapkę jak policajt. Wachował dziecka, co by se krzywdy nie narobiły. Jak kdo komusikaj dokuczał, to wnet linijką pogroził. We szkole, coże do nich chodził, kupa wiedzy, że się nauczył, ale rektorki a rektorów trzeba było posłuchać, a mieć ich w zocy. Nie było tak jako teraz, że dziecka a rektorki to są kamraci. Wiecie, kamratów to możemy mieć oto chłopów w gospodzie, ale młodzież musi mieć jakiś respekt przed rektorem. Czym więcej się rektor skamraci z dzieckami, tym mniej go będą szanować, a posłuchać. Hańdowni nigdy tak nie było, a wychodziliśmy ze szkoły nauczeni. A teraz jacyś chytrzy z Warszawy wymyślili program, co się na nic nie godzi, bo kto to widział, żeby dziecka w 5. klasie nie umiały tabliczki mnożynio, a syncy, co wylazują ze szkoły, nie poradzili kąska drzewa urznąć piłą. Dziękuję Pomboczkowi, że się uczył kiejsi hańdowni, kiej rektorzy mieli chyrę, a nie byli naszymi kamratami. Ja teraz, jak ich spotkam, to se możemy piwo w arendzie wypić. Ale w ten czas, jak nas uczyli, to my wiedzieli, że nie śmiemy się zakupa powolić. Dycki między nami był jakiś plac, a to była ta wiedza, co oni nam ją przekozali. Czym więcej rektor jest kamratem z dzieckami, tym mniej wiedzy i powie, bo kamraci to są chłopi przy piwie w gospodzie. Roztomili, macie takie 2 obrazki po obu stronach. Jeden obrazek to jest taka pytka, co byście subskrybowali mój kanał, a drugi to jest film, co się wam może spodobać. Dziękuję pięknie.